korras , töötab . põhimõtteliselt rahedad raketi mootorid on . vaata , nad teevad katset . palju parem ju . muidu katsetasime jahuga , tavalise jahuga , aga nüüd me proovisime kohvivalgendajat . kehakontrolli harjutamine nagu on keeruline . juustega kavatsen olla etenduse algusest lõpuni . põletiga võid kohe julgelt eemale minna . kas saab mullimasina ? sinna mahuks auto sisse . saab , sõltub ringi suurus . aga vaikselt edeneb ja läheb ägedamaks sellest .